Bonjour à toutes et à tous, chers frères et sœurs. Ուրախ ենք կրկին տեսնվելու Աստծո տան մեջ։ On est heureux de se revoir une nouvelle fois dans la maison de Dieu. Ուզում եմ ասել, որ Աստված այսօր տեսնում է քեզ, Je veux te dire ce matin que le Seigneur te voit, տեսնում է քո ծառայությունդ։ il voit ton service. Երբեմն գիտեք, տեսանելի ծառայություններ կան եւ ծառայություններ կան, որ չեն կարողանում, չի տեսնվում։ Vous savez, il y a des services qui sont visibles, qu'on voit, et d'autres qu'on voit moins ou qu'on ne voit pas du tout, qui sont invisibles. Բայց վստահ ենք, որ Աստված ամեն բան տեսնում է։ Mais nous avons la certitude que Dieu voit toutes choses. Աստված է տեսնողը եւ վարձատրողը։ C'est le Seigneur qui voit toutes choses et qui récompense. Աստված է տեսնողը եւ օրհնողը։ C'est le Seigneur qui voit toutes choses et qui bénit. Այսօր քո օրն է։ Aujourd'hui, c'est ta journée. Այսօր Աստված քեզ ասելու բան ունի։ Aujourd'hui, le Seigneur a quelque chose à te dire. Մի շրջանցիր Աստծո խոսքը եւ մի շրջանցիր ոչ մի բան։ Մի անցիր։ Ne passe pas à côté de ce que Dieu veut te dire ce matin. Որովհետեւ Աստված այսօր քեզ ասելու բան ունի։ Parce que le Seigneur a quelque chose à te dire aujourd'hui. Այսօր Աստծո օրն է եւ այսօր քո օրն է։ Aujourd'hui, c'est la journée du Seigneur et c'est aussi ta journée à toi. Այս պահն է, որ դու հանդիպում ես Աստծո հետ։ C'est la journée où tu as cette rencontre avec ton Dieu. Դու ինչ որ բան ունես Աստծուն ասելու։ Et toi, ce que tu as à dire au Seigneur, Եվ Աստված ինչ որ բան ունի քեզ ասելու։ et le Seigneur aussi a quelque chose à te dire à toi, personnellement. Միգուցե դու ինչ որ բաների մեջ տխուր ես։ Et peut-être qu'il y a certaines choses dans lesquelles tu es triste. Միգուցե դու գոհ չես քո կյանքիցդ կամ ինչ որ պարագաներից որ կա քո արժևը։ Peut-être qu'il y a certaines circonstances de ta vie dans lesquelles tu n'es pas heureux, comblé. Միգուցե քո սիրտը նեղված է Աստծուց։ Peut-être que même ton cœur est en colère contre Dieu. Միգուցե դու նեղված ես Աստծոց եւ Աստծո վերաբերմունքից քո կյանքիդ մեջ։ Et tu es énervé parce que Dieu ne fait pas certaines choses dans ta vie. Միգուցե դու համարում ես, որ Աստված չի տեսնում քեզ, չի նկատում քեզ։ Peut-être que tu crois que le Seigneur ne te voit pas, il ne te calcule pas. Միգուցե մտածում ես, որ Աստված անտարբեր է քո խնդիրներից շուրջ։ Peut-être que tu crois, tu as cette impression que Dieu est indifférent à tes problèmes, Քո հիվանդության, à ta maladie, քո մտահոգության, à tes préoccupations, քո դժվարության։ à tes difficultés. Այսօր քո օրն է եւ Աստծո օրն է։ Aujourd'hui, c'est ta journée et c'est la journée du Seigneur. Հանդիպում կա այսօր։ Aujourd'hui, il y a une rencontre qui va avoir lieu. Դու ասա քո ասելիքդ Toi, dis ce que tu as à dire à Dieu եւ լսիր նրան։ et laisse-le te parler, voir ce que lui a à te dire. Խոսիր այսօր Աստծո հետ։ Parle à ton Dieu aujourd'hui. Թույլ տուր որ Տերը գործի այսօր։ Laisse-le œuvrer ce matin. Ազատ եղիր Աստծո մեջ այսօր։ Et sois libre, sois toi-même dans la présence de Dieu. Այսօր ազատ թող որպես Աստված գործի։ Et laisse le champ libre à Dieu pour qu'il puisse œuvrer ce matin. Որքան մենք փակ լինենք, Et combien, même si nous sommes parfois fermés, Աստված չի պիտի խոսի։ même si nous sommes fermés, Dieu ne nous parlera pas. Այս թույլ տուր Աստված այսօր խոսի եւ քո հարցերիդ պատասխանը վերհանիր։ Et laisse le Seigneur te parler ce matin et qu'il puisse parler à tes problèmes, qu'il puisse résoudre tes problèmes. Գիտեք, երբ որ կա դատարկություն, Vous savez, quand il y a un vide, եւ ուզում ես, որ այդ դատարկությունը լցվի Աստծով եւ Աստծո խոսքով, et que ce vide soit rempli par Dieu, par sa présence, այդ ժամանակ Աստված սկսում է գործել եւ խոսել։ à ce moment-là, Dieu commence à te parler, il commence à œuvrer. Բայց երբ որ կա դատարկություն, Mais quand il y a un vide, եւ այդ դատարկությունը լցվում է ինչ որ աղտոտ բաներով, et que ce vide est comblé par des choses qui ne sont pas agréables à Dieu, այդ ժամանակ խանգարվում է քո եւ Աստծո եղած հարաբերությունը։ ta relation que tu peux avoir avec Dieu commence à être brouillée. Il y a des obstacles qui se dressent. Այսօր մեկ համար պետք է ընթերցեմ, որը գրված է Հովանես 2:7-ի մեջ։ Je voudrais partager un verset ce matin qui se trouve dans l'évangile de Jean, au chapitre 2, verset 7. Հովանես 2:7-ի մեջ ասում է հետևյալը. Jean 2, verset 7 nous dit la chose suivante. Հիսուս ասեց նրանց. Լեցրեցեք այս կարասները ջրով։ Jésus leur dit, remplissez d'eau ces jarres, et ils les remplirent jusqu'au bord.
Գիշեք այս պատմությունը Հիսուս Քրիստոս երբ որ հրավիրված էր հարսանիքի Vous vous rappelez de cet épisode quand Jésus est invité à un mariage? եւ հանկարծ եկավ մի պահ որ գինին վերջացավ։ Et il arrive un moment du mariage où le vin vient à manquer. Իրականության մեջ պատիվ չէր բերում այն ընտանիքին, որ հարսանիքի ընթացքի մեջ գինին վերջանում էր։ Et c'est un déshonneur pour la famille qui a organisé le mariage que le vin vienne à manquer. Եվ պետք էր որ այս ուրախությունը շարունակվեր, Et il fallait que ce moment de joie puisse se poursuivre. բայց այս ուրախությունը շարունակվելու համար պետք էր գինին։ Et pour que ce moment puisse continuer, il y avait ce besoin de vin. Եվ եկավ մի տեղ, որտեղ որ Հիսուսին դիմեց մայրը, որպեսի ինչ որ կարեկցան քանի, ինչ որ կերպ այս հարցին լուծում տա։ Et on se rappelle qu'à un moment, Marie, la mère de Jésus, va le voir et lui dit « Fais quelque chose pour arranger cette situation. Եվ մենք տեսնում ենք այնտեղ 6 հատ քարե կարասներ, որոնք դատարկ էին։ » Et on voit qu'il y avait 6 jarres qui étaient là, dans ce mariage, mais elles étaient vides. Այդ կարասները սելիներ մասնավոր ինչ որ նպատակի համար ստեղծված էին։ Et ces 6 jarres, elles avaient été faites, créées pour un usage bien précis, Բայց դատարկ էին։ mais elles étaient vides. Մենք աշխատանք եւ ինչ որ բան էր տարվե, ժամանակ էր տարվե, որպեսի այս կարասները պատրաստվեին։ Et donc ça avait pris beaucoup de temps pour que ces jarres soient faites, soient créées. Elles avaient une utilité précise. Աշխատանք, դրամական միջոցներ, Ça pouvait... ինչ որ աշխատանք էր տարվե, ժամանակ եւ դրամը ծախսվել, որպեսի Il faut savoir que ça avait un coût de créer, de mettre en place toutes ces jarres. բայց դատարկ էին։ Mais là, à ce moment-là, elles étaient vides. Այսօր շատ մարդկանց կյանքը դատարկ է։ Et aujourd'hui, la vie de beaucoup de personnes sont vides également. Այսօր շատ մարդկանց վրա աշխատանք կտանես, ջան կթափես, աղոթք կանես, Et sur ces gens-là, souvent, on passe beaucoup de temps pour prier, pour les encourager, pour leur parler. բայց վերջում կտեսնես, որ դատարկ է։ Mais on voit que malgré tout cela, nos efforts, ces personnes restent vides. Ուրեմն հարցումը հետեւյալն է. Donc la question est la suivante. Ինչ էր այս կարասների նշանակությունը, նպատակը Quel était le but, l'usage de ces jarres? եւ ինչով պետք է լեցվեր այս կարասները Et de quoi devait-elle être remplie? եւ ինչու համար։ Et pourquoi? Ուրեմն առաջին որ պետք է տեսնենք, Et la première chose qu'on doit voir, լեցեցեք որ մաքուր լինի եւ մաքրության համար գործածեք այս կարասները։ ces jarres devaient servir à se purifier, à nettoyer les personnes. Այս կարասների նպատակը մաքրության համար էր։ C'était pour nettoyer. Elles avaient un usage de nettoyage, de purification. Ուրեմն մենք տեսնում ենք որ հрьяաները սովորություն ունեն շուկայից տուն վերադառնալուն պես, On se rappelle que les Juifs avaient cette tradition, lorsqu'ils rentraient de l'extérieur, ils rentraient du marché par exemple, լվանում են իրենց ձեռքերը, իրենց ոտքերը այս կարասի ջրով։ ils se lavaient les mains, les pieds avec l'eau qui était dans ces jarres. Կլվացվեն մաքրության համար։ Ils se lavaient les pieds et les mains pour être purifiés, pour être nettoyés. Այս կարասները ստեղծված են այս բանի համար։ Donc ces jarres étaient conçues pour cela, pour cet usage. Մեր սրտի կարասները պետք ունեն Քրիստոսի։ Et les jarres que sont nos cœurs, elles ont besoin du Seigneur aujourd'hui. Նրա արյան մաքրվելու համար։ Elles ont besoin d'être nettoyées par son sang, Սուրբ հոգով լեցվելու համար։ d'être remplies par le Saint-Esprit, Որպեսի նախ մենք մաքրվենք pour que nous soyons d'abord nettoyés, purifiés, եւ կարողանանք ուրիշներին օրինակ լինել եւ ուրիշներին էլ մաքրել։ et que nous puissions être des modèles, des exemples pour les autres, pour qu'ils puissent eux aussi être purifiés. Սերներ այս չար աշխարհի մեջ Vous savez, dans ce monde mauvais, ամեն քայլը աղտոտություն կա։ dans chaque pas que nous faisons, il y a des mauvaises choses, des influences qui viennent. Եվ այս աղտոտությունը մաքրության պետք ունի։ Et toutes ces saletés, elles ont besoin d'être nettoyées, purifiées. Պետք ունի որպեսի մաքրվի ամեն բան։ Et toutes choses ont besoin d'être purifiées par Dieu. Ամեն քայլ աղտոտ է
աղտոտ բաներ կլսես, աղտոտ օդ կշնչես, Ça peut être tous nos pas, tout ce que nous voyons, tout ce que nous ressentons. Il y a toujours quelque chose de mal dedans. երբեմն մեր շուրտերը աղտոտ են, Et peut-être parfois nos lèvres sont sales. դատարկ կարասները շուտ կաղտոտվեն, Et les choses qui sont vides, elles se salissent plus vite. եւ երբեմն էլ մաքրության համար չեն օգտագործվում։ Et ces jarres, on voit que là, elles ne servent pas à être purifiées, pour purifier les autres. Լեցեցեք այս ձեր կյանքի կարասները Աստծո Սուրբ Հոգիով։ Remplissez les jarres de votre vie par la présence du Seigneur. Երկրորդ սելիներ, Le deuxième point, լեցեցեք այս կարասները, որպեսզի Հիսուս ձեզմով հրաշքներ կատարի։ remplissez ces jarres pour que le Seigneur il puisse accomplir des miracles à travers vous. Երբ որ այդ դատարկ կարասները ջրով լեցվեցին, Quand ces jarres vides ont été remplies par de l'eau, Հիսուս այդ ջուրը գինի վերափոխեց։ le Seigneur Jésus a transformé cette eau en vin. Այս կերպ մեծ հրաշք տեղի ունեցավ։ Donc là, on voit qu'il y a eu un grand miracle qui a eu lieu. Հիշում եք Մովսեսի կատարած հրաշքը, Est-ce que vous vous souvenez du miracle que Moïse a accompli ջրի վրա ինչ արեց։ par rapport à l'eau? Ջուրը արյունի վերափոխեց։ Il a changé l'eau en sang. Բայց մեր Տերը ջուրը գինի վերափոխեց։ Mais notre Seigneur, lui, il a changé l'eau en vin. Մեկի մեջ մահ եւ արյուն կա, Dans le premier exemple, c'est le symbole de la mort, du sang. մյուսի մեջ ուրախություն եւ կյանք կա։ Mais dans le deuxième miracle, c'est la vie, c'est la joie qui est là. Արյունը նեղություն եւ մահ ցույց կտա։ Et le sang, c'est le symbole de la mort. Գինին ուրախություն եւ կյանք ցույց կտա։ Mais le vin, c'est le symbole de la joie, de la vie. Հիսուս որտեղ որ լինի, տխրությունը ուրախության կվերափոխվի։ Là où le Seigneur est présent, il change la tristesse en joie. Տարտմությունը, դժվարությունը կվերափոխվի խաղաղության։ Toutes les difficultés, tous les problèmes, il les transforme en bénédiction, en paix. Եթե դու ես լեցվես այս հոգիով, Et si toi aussi tu es rempli de cet esprit, Աստված քու միջոցով էլ հրաշք կանի։ le Seigneur va accomplir des miracles à travers toi. Եկեք տեսնենք մի քանի օրինակներ, Voyons quelques exemples. երբ որ Միքայել մարգարեն լեցվեց զորությունով եւ ինքը Իսրայելի մեղքը հանդիմանեց դատաստանով եւ դատեց այն մեղքը, որ կար Իսրայել ժողովրդի մեջ։ Lorsque le prophète Michée il a été rempli de l'Esprit Saint, on voit qu'il a reproché tous ses péchés au peuple d'Israël. Non seulement il les a dénoncés, il leur a reproché, mais il les a aussi jugés de la part de Dieu. Երբ որ ինքը զորացավ Աստծով, Lorsque lui, il a été fortifié par Dieu, ինքը հանդիմանեց եւ դատեց մեղքը։ il a reproché, il a jugé, il a dénoncé le péché. Գիշեք Պենտեկոստեի օրը, երբ որ Պետրոս լեցվեց Սուրբ Հոգիով, Vous vous rappelez lorsque, lors de la Pentecôte, l'apôtre Pierre a été rempli du Saint-Esprit, նա զորացավ il a été fortifié, եւ դուրս գալով վկայեց եւ 3000 հոգիներ ապաշխարեցին։ il est sorti à l'extérieur, il a témoigné et 3000 personnes se sont converties ce jour. Այս մարդիկ ապաշխարեցին եւ փրկվեցին։ Ces personnes se sont converties et elles ont été sauvées. Պողոս առաքյալը, երբ որ Աստծո զորությամբ լեցվեցավ, Lorsque l'apôtre Pierre a été rempli du Saint-Esprit, մենք տեսնում ենք նրա կյանքի վկայությունը եւ մարդկանց կյանքերի փրկությունը։ on voit que sa vie a été un témoignage et ce témoignage a apporté le salut à ces 3000 personnes. Ստեփանոսը լեցվելով երկինքը բացված տեսավ։ Le disciple Étienne, lorsqu'il a été rempli du Saint-Esprit, il a vu le ciel ouvert. Եվ նահատակվելու քաջություն ունեցավ։ Et il a reçu cette force, ce courage pour affronter ce qu'il allait subir. Ուրեմն լեցեցեք ձեր կյանքերը, որ Հիսուս ձեր մեջ եւ ձեզանով հրաշքներ կատարի։ C'est pour ça qu'il faut qu'on soit vraiment rempli du Saint-Esprit pour que le Seigneur puisse accomplir par nous, à travers nous, tous ces miracles. Այս մարդիկ ցանկանում են տեսնել, որ Հիսուս լեցրեց եւ հրաշքներ կատարեց։ Et ces personnes avaient à cœur que Dieu se révèle à eux, qu'il fasse des miracles à travers eux. Երբեմն մենք համարում ենք, որ հրաշքների դարը անցել է արդեն։
Parfois, on peut penser que l'époque des miracles est passée, c'est terminé aujourd'hui, Հրաշքների դարը չի անցել։ mais on peut dire que l'époque des miracles n'est pas révolue, n'est pas terminée. Հիսուս նույնն է երեք այսօր եւ հավիտյան։ Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Նա մեզ եւ մեր կյանքի մեջ փոփոխություն եւ հրաշք է բերում։ Lui, il veut apporter une transformation dans nos vies, des miracles dans nos vies. Միայն թե պարապությունը պետք է լեցվի։ Mais il faut juste que le vide, les vides soient remplis. Ուրեմն լեցեցեք ձեր կարասները Աստծո հոգով։ Donc que nos jarres soient remplis vraiment par l'Esprit de Dieu. Այսօր փափագիր լեցվես։ Et aujourd'hui, ça doit être ta volonté, ça doit être ton désir le plus profond. Երրորդ սելիներ Le troisième point, լեցեցեք այս կարասները, որ պարտքերներդ վճարեք։ remplissons les jarres que sont nos vies pour que on puisse payer nos dettes entre guillemets. Հիմա կհարցնենք, թե մենք ինչ պարտք ունենք։ On peut se demander, mais quelle dette est-ce qu'on a, nous? Գիշենք Եղիսեի թագավորած գրքից Եղիսեի պատմությունը, On se rappelle dans l'Ancien Testament cet épisode du prophète Élisée. Եղիսեի մարգարեի պատմությունը վերհիշելով կտեսնենք, որ մի կին մոտենում է եւ Եղիսեի հետ խոսում եւ խնդրում է իր զավակների համար։ Donc on se rappelle de cet épisode où une femme s'approche d'Élisée et elle lui demande de l'aide pour ses fils. Զավակներ, որը փակին տակ էին, կալանքի տակ էին։ Donc c'est ces fils qui étaient sous un esclavage par rapport à d'autres personnes. Կինը, որ գրեթե սովի էր մատնված։ Et donc cette femme connaissait une famine dans sa maison. Եղիսեն ինչ է ասում այս կնոջը։ Et qu'est-ce que le prophète Élisée dit à cette femme? Ասում է, թե ինչքան դատարկ կարասներ ունես, Tous les récipients vides que tu as, որքան որ ունես, tout ce que tu as, tout ce que tu peux trouver, ամենը հավաքիր։ rassemble-les tous, Գնա քու ներքին սենյակդ, va dans ta maison, դուրդ փակիր։ ferme ta porte Եվ մի փոքր յուղ դիր, որ չա որ ունես այս կարասին մեջ։ et mets un peu d'huile dans chacun de ces récipients. Եվ բոլոր կարասներդ կլցվեն յուղով։ Et tous tes récipients seront remplis d'huile. Բոլորը։ Tous les récipients. Այս ամենը հանիր եւ տար վաճառիր։ Tous ces récipients, prends-les, sors et va les vendre. Եվ մեկ մասով քու զավակներդ ազատիր, Donc avec une partie de la recette, va et libère tes fils de l'esclavage. մյուս մասով էլ ապրիր։ Et avec la part qui te reste, vis ta vie, réponds à tes besoins de chaque jour. Կինը այդպես է անում։ Et donc cette femme fait ainsi. Եվ կարասները լեցվում են եւ ինքը վաճառում է եւ իր զավակներին ազատում։ Donc ces récipients se remplissent d'huile, elle les vend et elle peut rembourser la dette pour ses fils. Եվ մյուս մասով էլ շարունակում ապրել։ Et avec ce qui lui reste, elle continue à pourvoir à ses besoins. Ինչ պարտք ունենք մենք այսօր։ Quelles sont nos dettes aujourd'hui? Աստծո սիրելու եւ երկրպագելու պարտք ունենք այսօր։ Le premier, c'est celui d'aimer le Seigneur, de le louer. C'est notre première dette qu'on a. Նրան գովելու եւ փառաբանելու։ C'est le louer, c'est élever son saint nom. Ինչ այսօր փորձեցինք անել։ Ce que ce matin nous avons essayé de faire. Ինչը հիմա փորձում ենք անել։ Ce que maintenant nous essayons de faire. Ինչը շարունակելով պետք է փորձենք անել։ Et c'est ce que nous devons continuer à faire, à chercher d'abord. Մենք այս բանի մեջ պարտք ենք։ Nous sommes redevables à Dieu d'abord de l'aimer, de le louer. Աստծո զավակներին սիրելու եւ օգնելու մեջ պարտականություն ունենք։ La deuxième chose, c'est nous avons cette dette d'aimer nos frères et sœurs, de leur venir en aide quand ils en ont besoin. Տկարներին համբերելու եւ աջակցելու պետք է պարտք ունենք։ Nous avons ce devoir d'aider les faibles, ceux qui sont dans la faiblesse ou les difficultés, de les encourager. Մեղավորներին ավետարանը քարոզելու։ Nous avons ce devoir de témoigner, de témoigner auprès de ceux qui sont encore pécheurs. Սատանային էլ եղած բաները իրեն տալու պետք ունենք։ Et nous avons besoin de combattre contre les œuvres du diable aussi. Որոնք են դրանք։ Quelles sont ces œuvres? Նախանձը, հպարտությունը, La jalousie, l'orgueil, բարկությունը, ցանկությունները, la colère, toutes les convoitises, բամբասանքը, la médisance,
իրեն տվեք։ On doit combattre cela. Դուք Քրիստոսին եղեք։ Soyez appartenez au Christ. Ոչ թե մի փոքր սատանային, մի փոքր Աստծուն։ Il ne faut pas donner un peu au diable et un peu au Seigneur. Ժամանակին Ամերիկայի մեջ մեկ մեծահարուստ À l'époque, dans le temps, un homme riche en Amérique, որոշում է առնում մի գյուղ ինքը ամբողջովին այդ գյուղը գնել, վերցնել։ il décide un jour d'acheter tous les terrains, toutes les maisons d'une ville. Եվ մեծ գումարներ է տալիս մի գյուղի բնակիչներին եւ գրեթե գյուղի բոլոր բնակարանները վերցնում է։ Donc il donne une somme importante à tous les propriétaires des maisons de cette ville. Donc il achète toutes les maisons. Բոլոր հողատարածքները եւ բոլոր այս գյուղի տները ինքը գնում է։ Donc tous les terrains, toutes les maisons, il les achète cet homme. Եվ այս գյուղի մեկ բնակիչ, Mais il y a une seule personne dans cette ville որը մեկ տուն ունի եւ մի փոքր հողամաս, qui a une petite maison et un petit terrain. չի վաճառում։ Il ne vend pas ce terrain et cette maison à cet homme. Մեկ օր զրույցի ժամանակ այս մեծահարուստը եւ այս մարդը երբ որ կզրուցեն, Et un jour, donc, l'homme riche et cet homme se rencontrent. այն մարդը որ չի վաճառե մեծահարուստին կասի. Donc l'homme qui a refusé de vendre dit à l'homme riche, Գիտես այս գյուղը համ իմս է, համ քունդ է։ tu sais, cette ville, elle est à toi et elle est à moi également. Իրավունք ունի այսպես ասելու։ Et cet homme, il a raison de dire ça. Գիտեք, երբեմն էլ սատանան Քրիստոսին կասի այս մարդը համ իմս է, համ քունդ է։ Et parfois, est-ce que Satan ne dit pas à Dieu, cette personne, cet homme, cette femme, elle t'appartient, mais elle m'appartient aussi un peu. Թեև այս մարդը այդքան մեծ տարածք եւ տուն չուներ, ամբողջ գյուղը գրեթե այս մեծահարուստինն էր։ Donc, est-ce que la ville n'appartenait pas davantage à l'homme riche, vu qu'il avait acheté la quasi-totalité de la ville? Բայց փոքր էր, Mais il restait ce petit terrain. բայց իրավունք ուներ ասելու եւ իմս է եւ քունդ է։ Et cet homme qui n'a pas vendu, il a raison de dire, cette ville t'appartient, mais elle m'appartient un peu aussi. Այսօր սատանան նույնն կասի։ Et aujourd'hui, Satan peut dire la même chose. Այս մարդը համ իմն է, համ քունդ է։ Il peut dire à Dieu, cet homme, et il est à toi, et il est un peu à moi aussi. Երբեմն սա իրականություն է մեզ համար։ Et ça, malheureusement, ça peut être une réalité. Դրա համար ամբողջովին պետք է մենք Քրիստոսինը լինենք։ C'est pour ça que nous devons nous consacrer, nous donner pleinement au Seigneur. Եփեսացիս 4:27-ը կասի հետևյալը. Éphésiens 4, le verset 27 nous dit la chose suivante. Եվ տեղ մի տակ սատանային։ Ne donnez aucun accès au diable. Տեղ մի տվեք, մի փոքր էլ տեղ մի տվեք։ Même si c'est une petite chose, ne donnez aucun accès, ne donnez rien au diable. Չորրորդ սելիներ լեցեցեք այս կարասները, որի մեջ ախտոտ բաներ չլցվեն։ Le quatrième point, c'est remplissez ces jarres pour que on n'y trouve rien d'impur. Երբ որ կարասները պարապ են, դատարկ են, Lorsque les jarres sont vides, lorsqu'il n'y a rien dedans, այլ բաներ կլցվեն այս կարասների մեջ։ il y a forcément des choses qui vont se remplir dans ces jarres. Եվ մաքուր չեն կարող մնալ այս կարասները։ Et quand elles sont vides, elles ne peuvent pas rester propres. Եթե սրբություն չլցվի այս մեր կյանքերի մեջ, Si la sainteté ne remplit pas notre vie, ցանկություններ կլցվեն։ c'est les convoitises qui vont remplir nos vies. Եթե ճշմարտությունը չլցվի, Si nos vies ne sont pas menées par la vérité, կեղծիք եւ սուտ կլցվի։ ce sont les mensonges qui vont prendre place. Եթե սիրով սեր չլցվի, Si nos vies ne sont pas remplies par l'amour, ատելություն։ c'est la haine qui va venir remplir. Ինչպես Հիսուս ասեց, Comme le Seigneur Jésus l'a dit. Գիշեք ան պատմությունը, երբ որ Հիսուս մեկին ազատագրեց, Vous vous rappelez de cette histoire lorsque Jésus a libéré quelqu'un de plusieurs démons? Սատանան նրա կյանքից հանեց։ Il a chassé le diable de sa vie. Եվ ասում է, թե սատանան այս հոգին ելավ եւ գնաց շրջեց։ Et donc, la parole nous dit que donc, l'esprit impur a quitté cet homme et il est allé rôder aux alentours.
Եվ իդ վերադարձավ, տեսավ որ այնտեղից որտեղից որ ինքը դուրս եկավ, դատարկ եւ մաքուր է։ Donc lorsque l'esprit impur est revenu voir cet homme, il a vu que cet homme était vide. Chez lui, c'était propre, mais vide. Ինքը գնաց 7 հատ ավելի զորեղ դևեր վերցրեց եւ իդ վերադարձավ եւ բնակություն տվեց այդ տեղի մեջ։ Donc l'histoire nous raconte que cet esprit impur est allé chercher sept démons encore plus méchants que lui. Et comme cet homme était vide, cette maison était vide, il a pris ces démons et il est revenu chez cet homme. Եվ ասի թե առաջվանից ավելի վատ եղավ այս մարդու համար, քան որ կար։ Et la parole nous dit que la situation de cet homme a été pire que celle d'avant. Ինչու համար այսպես եղավ։ Pourquoi ça s'est passé ainsi? Որովհետև այնտեղը դատարկ թողնվեցավ։ Parce que cet endroit qui avait été purifié, nettoyé par Jésus a été laissé vide. Երբ որ մաքրվեց եւ սրբեց այդ վայրը, Lorsque cet endroit a été purifié, a été nettoyé, պետք է լեցվեր Աստծո խոսքով, Աստծո ներկայությամբ, Աստծո գործնեությամբ։ elle devait être remplie par l'Esprit de Dieu, par la parole de Dieu, par Dieu lui-même. Պետք չէր դատարկ թողնվել։ Elle ne devait pas rester vide. Գիտեք, Դավիթ թագավորը երբ որ այդ ժամանակաշրջանի մեջ Իսրայելը պատերազմում էր, On connaît cet épisode aussi lorsque David était à Jérusalem et que l'armée était sur la bataille, sur le front de la bataille. բայց Դավիթ չգնաց պատերազմելու, Mais le roi David, lui, n'est pas allé combattre. այլ ինքը մնաց պալատին մեջ Il est resté dans son palais. եւ ինքը պարապ էր։ Donc lui, il était libre, il n'avait rien à faire. Բան չուրեն անելու Il était libre de faire ce qu'il voulait. եւ տանիք բարձացավ։ Donc il est monté sur sa terrasse. Տանիք բարձացավ, Բերսեբեին տեսավ, կին տեսավ եւ նրանով տարվեցավ։ Donc il est monté sur sa terrasse, il a remarqué Bathsheba, cette femme, et il a commis le péché avec elle. Մեղքի մեջ ընկավ, Il est tombé dans le péché որովհետեւ ինքը պարապ էր։ parce qu'il était inoccupé, il n'avait rien à faire. Սողոմոն թագավորը երբ որ 20 տարիներ ինքը զբաղված էր, Le roi Salomon, suite à son père, pendant 20 ans, il était occupé par la construction du temple. ինքը զբաղված էր տաճարը կառուցելու եւ Երուսաղեմը կառուցելու։ Il était occupé à la construction du temple, il était occupé à s'occuper de Jérusalem, à reconstruire Jérusalem. Ինքը չսխալվեց, Et pendant ces 20 années, il n'est pas tombé dans le péché. բայց երբ որ արդեն պարապ էր, Mais lorsqu'il a eu du temps, lorsqu'il était inoccupé, inactif, տեսնում ենք որ կիներ վերցրեց, on voit qu'il a pris plusieurs femmes étrangères. կրապաշտության գնաց, Il այս est- կիների համար կրապաշտության տուներ սարքեց։ Il a construit des hôtels, il est tombé dans l'idolâtrie à cause de ces femmes. Ուրեմն միտքդ եւ կյանքդ լավ բաներով լեցուր, C'est pour ça que ton esprit, ta vie, remplis-la de bonnes choses. եւ վատ բաներին տեղ մի տուր։ Et n'accorde aucun accès, ne laisse aucune place aux mauvaises choses. Մեկ անգամ աստվածաբանական ճեմարանի մեջ ուսուցիչը հետեւյալ հանձնարարությունը կտա ուսանողներին։ Un jour, dans une école, dans une faculté de théologie, un professeur donne le devoir suivant. Մեկ ժամ կտա եւ կասի կես ժամը Աստծո Սուրբ Հոգի մասին գրեք եւ մյուս կես ժամը սատանայի մասին։ Il donne une rédaction à ses élèves et il leur dit, vous avez 1 heure. 30 minutes, vous allez faire une rédaction sur le Saint-Esprit et pendant 30 minutes, vous allez faire une rédaction sur Satan. Ուսանողներից մեկը Donc un des étudiants, ամբողջ մեկ ժամը Աստծո Սուրբ Հոգուն մասին կգրի il écrit pendant 1 heure sur le Saint-Esprit. եւ վերջում էլ կլրացնի Et il termine sa rédaction en écrivant, սատանային համար տեղ չմնաց։ il n'y a plus de place pour Satan. Սելիներ, մենք պետք է այդպիսի քրիստոնյաներ լինենք։ Eh bien aimés, nous devons être des disciples, des croyants ainsi, Աստծո հոգով լեցված, remplis du Saint-Esprit, որպեսզի սատանայի համար տեղ չլինի։ pour qu'il n'y ait plus aucune place pour Satan. Եվ վերջին լեցեցեք այս կարասները, որ հարսանիքի համար գինի լինի։ Donc il faut que ces jarres soient remplies pour que le vin ne vienne pas à manquer lors du mariage. Մենք այս աշխարհի գինով չպիտի գինովնանք։ Nous ne devons pas être remplis du vin de ce monde. Մենք Աստծո հոգով պետք է
գինովնանք եւ զորանանք։ nous devons être remplis et, entre guillemets, enivrés de l'Esprit de Dieu. Գիշեք, երբ որ աշակերտները Սուրբ Հոգով լեցվեցին, Vous vous rappelez lorsque les disciples ont été remplis du Saint-Esprit, Պենտեկոստեի օրը, le jour de la Pentecôte? մարդիկ երբ որ տեսան աշակերտներին, գիշեք ինչ ասեցին։ Vous vous rappelez lorsque la foule a vu les disciples remplis du Saint-Esprit, qu'est-ce que la foule a dit? Նրանք ասեցին, թե այս մարդիկ գինովցած են։ Ces hommes, donc la foule a dit, à propos des disciples, ces hommes sont ivres, sont remplis de vin doux. Բայց նրանք գինովցած են Աստծո Սուրբ Հոգով։ Mais ils étaient enivrés de l'Esprit de Dieu. Փեսան կգա սելիներ, Le marié revient, mes bien-aimés. բայց մեր լապտերները պարապ են, դատարկ են։ Mais attention à ce que nos lampes ne soient pas vides, Յուղ չկա, que l'huile ne vienne pas à manquer. լեցեցեք այդ լապտերները, Donc remplissez ces lampes որ լույս տա, pour qu'elles puissent illuminer, donner sa lumière, որպեսզի կարողանանք Փեսային դիմավորել։ pour que nous puissions accueillir l'époux. Եվ նա կասի. Et lui, il dit, Ահա շուտով կուգամ։ voici, je viens bientôt. Ահա շուտով կուգամ ես։ Voilà, voici moi, je reviens très, très bientôt. Դու էլ պատասխանիր։ Et nous devons lui répondre. Ամեն Տեր Հիսուս։ Amen, Seigneur Jésus. Շուտով եկուր։ Reviens bientôt, reviens vite. Կսպասեմ քեզ։ Nous t'attendons. Դրա համար սելիներ Et c'est pour ça, mes bien-aimés, լեցվելու ենք մեր կարասները Աստծո հոգով։ nous devons remplir nos jarres avec l'Esprit de Dieu. Պետք է աղոթենք, Nous allons prier. բայց մի փոքր մտածենք այս խոսքերի շուրջ։ Et ayons un temps de réflexion, de pensée autour de ce qu'on vient d'entendre. Ինչ է Աստված այսօր ասում ինձ։ Qu'est-ce que Dieu te dit et me dit ce matin? Ինչ խոսած Հիսուս այսօր ինձ հետ։ Qu'est-ce que le Seigneur veut te dire ce matin? Միթե ես ամբողջովին նրանն եմ։ Est-ce que je suis totalement, complètement à lui? Միթե սատանան իրավունք ունի Քրիստոսի առջև կանգնելու եւ ասելու թե կես չափով իմն է, կես չափով քունն է։ Ou alors, est-ce que Satan se tient devant Dieu et dit, cet homme, à 50%, il t'appartient, mais à 50% aussi, il m'appartient. Թե ես ամբողջովին Քրիստոսինն եմ։ Est-ce que j'appartiens totalement au Seigneur? Եթե ոչ այսօր ուզում եմ ասել, Si ce n'est pas le cas, je veux dire ce matin, այսօր ուզում եմ ասել ով հայր իմ, je veux dire, ô Seigneur, ô Père, աղաչում եւ խնդրում եմ քեզ։ je te supplie, je te prie, Ամբողջովին քունը դարձրու։ je veux me consacrer totalement à toi. Թույլ մի տուր ոչ մի խոսք, Ne permets pas à ce qu'aucune parole, ոչ մի ազդեցություն, aucune chose, aucune convoitise, հակառակորդից եկած ոչ մի բան իմ վրաս ազդեցություն չունենա։ qu'aucune chose qui vienne de l'ennemi n'ait de pouvoir, n'ait d'autorité sur moi. Ես ամբողջովին ազատված լինեմ։ Que je sois pleinement et totalement libéré, Ես ամբողջովին մաքրված լինեմ։ que je sois totalement purifié, Եվ իմ դատարկությունը քու հոգով լցրու։ et que tous les vides que j'ai en moi, que ce soit toi, Seigneur, qui les remplisse. Մի թույլ տուր, որ այս կարիցների նման դատար եւ անիմաստ դրված լինեմ։ Ne permets pas à ce que comme ces filles, comme ces mariés, que tu sois pris au dépourvu, que tu sois vide. Այլ օգնի որպեսի լեցվի իմ կյանքի կարասը քու խոսքովդ։ Mais que toutes les jarres que j'ai dans ma vie soient remplies par ta parole. Եվ դու հրաշք արա իմ կյանքից մեջ։ Fais un miracle dans ma vie. Ինձ համար, իմ ընտանիքիս համար, Pour moi, pour ma famille, իմ երկրիս, իմ եկեղեցուս համար։ pour mon église, pour mon pays. Հրաշք արա որպեսի Տեր ես վերափոխվեմ Fais un miracle, Seigneur, pour que je puisse être transformé եւ ել ավելի մոտենամ քեզ et que je m'approche davantage de toi եւ օրտնվեմ քեզանով։ et que je sois béni de ta part. Այսօր լսիր մեր աղոթքը, որ հիմա ցածր ձայնով մտովի եւ բարձրաձայն քեզ կբերեն, քեզ կհայտնենք։ Seigneur, entends les prières qui sont faites, peut-être dans le cœur, peut-être en murmurant, peut-être à haute voix.
Աղոթում եմ, որպեսի բոլոր խանգարող բաները յետ տանես։ Que Seigneur, tu puisses vraiment casser toutes les choses qui sont des obstacles dans nos vies. Եվ աղոթում եմ, որպեսի ամբողջովին քոնը դարձնես։ Et que Seigneur, tu nous fasses la grâce d'être totalement à toi. Ես եւ իմ քույր եղբայրները լեցված լինենք քու սուրբ հոգիովդ։ Que moi, mes frères et sœurs, on soit remplis de ton esprit. Զորացած վկայելու համար, Qu'on soit fortifiés pour pouvoir témoigner որ դու ես մեր Տերը եւ դու ես մեր Աստվածը։ que toi, tu es notre Dieu, que tu es notre Seigneur. Եւ քեզանից զատ ուրիշ Աստված չունենք։ Et en dehors de toi, nous n'avons pas d'autre Dieu. Քեզանից զատ ուրիշ փրկիչ չունենք։ En dehors de toi, nous n'avons pas d'autre Sauveur. Քեզանից զատ ուրիշ բժշկող եւ օրհնող չունենք։ En dehors de toi, nous n'avons pas d'autres personnes qui nous guérissent, qui nous bénissent. Դու օրհնիր մեզ, Bénis-nous, որովհետեւ քեզ հավատացինք եւ քեզ հուսացինք։ parce que nous mettons notre espérance en toi, nous mettons notre confiance en toi. Թույլ մի տու, որպեսի անհաջողություն ունենանք, այլ հաջողությամբ օրհնվի մեր կյանքերը։ Et ne permets pas à ce que nous puissions connaître l'échec dans ce domaine, mais qu'on puisse être bénis. Հիսուսի անով կաղոտ։ Au nom de Jésus, nous avons prié. Հարավորվիր, հայր Sois որդի élevé. Սուրբ Հոգի։ Sois élevé, toi le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Ալելույա։ Amen.